Hudul Mahmud. Mari demahita marlasiroha hitaon mamuji debata.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Nunga tibuhian di darohakku Jahuba, ninna ibanado, haholongon saliling-liling na hubain makkaholong iho. Dibayani hutugu-tugu ho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na sohatu dosan. Sailehot jala patubu madihami haporsiaw na sitong. Tabay mahaporsiaw nami ganupari. Asalam tugu. Leho madihami holong ni roha na somarpangatsi. Asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Leho dihami pakirimon na mangulu. Asa marlasi roha hami mabahen lomo ni rohami. Sayului ma pangiduan nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita tatap hamion napungu dison. Tangyo kamu mapati ni debata, patik pau pator dohot lapatanna. Ingot tamu mapabadia honari minggui, dina onomari maulahamu nasa siulomu. Alai angguari papituhoni, hari para diana ni Jahuba di Batam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari. Manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru. Rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pe namangibati hutam. Ai di nonomari do di top padibata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni. Dibahenido ubain na di pasu-pasu di bata Jahuba, ari para diananai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta di bata. Jala ikon holong rohatta di bana. Asaunak tuis rohatta diajar nasian hatani di bata. Ikon badiado hatani di bata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Itu sahana. Atong rak mangidugugu mahita siat Tuhan di bata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami mangulahon hobar tepati mi. Amin. Mari dehita beta saya tede homa Tuhan Yesusi.
tatopoti madosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu naso hatu dosan jala ama parasi roha. Dang lomoroham mida hamatian ni pardosa. Mula maniap perjahati itu marikot dalanna asa mangulu ibana ido di pangidoroham. Alani ubah di pangidohami. Sai sudah tima toru-torum asa unang mangunai betuhami. Sai si sasudi dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pergugui mahami. Asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosa. Songonod do hatan ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songonobun. Jala songonobun manorop akka dosam. Sai mula maho tuau. Ayaw do si paluaho. Hasangapom ma di debata na dikicang. Mared de mahita puji ma debata. Kamu mahatan di debata turpuk epistel di minggu patuluhon dung Trinitateson tersurat di Pesalmen 92 mamuka ayat 1 ayat 4 ede di hari Sabat. Mamaritahon asini roham manuguk nai dohot hasit tongami borngin nai. Ido sahana. Mertua doakan atu mangihon hatan di debata. Jala nau piopsa. Amin. Meredehita nadenggan situtudo mamuji debata.
tidakko maha porsiautai songon nahina tidakko ni dongata saha porsiaon di sadok portebion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo naso hatu dosan nato mapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon di si Maria nagabi-gabi siatot di perbadia adorang soha bubuhan ido tuhatta natu maon na bernit di panghuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tu benua turudung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tod di porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akka nabadia dohot di hasesan ni dosa dohot di atai namadok mulak mangulu do sogo daging ni halak na mate dohot di hangoluan na sora suda amen.
Hurian itu hata akamang doho tamakena tabegema titing namasa doho nanaing si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata Minggu tanggal 16 Juni tahun 2024. Titing namarragam naparjulu guarni mingguta sadarion ima minggu patoluhon dung trinitatis. Topik minggu mangolu di bagasan haporsiaon dada di bagasan na marnida. Goarni minggu nanangro ima minggu paupaton dung trinitatis. Na paduahon parmingguon lansia. Di hari minggu sadarion di patupa huriata do parmingguon lansia di lingkungan Moria Lubbat Jurjur. Hinobasan ni inang diakones tama si hotang dohot amang situabe Lubbat Tobing masuk pukul 10 wit. Na patoluhon pasahat tohonan hapat di tahun. Di hari minggu sadarion di patupa huriata hakabipedo ulaun pasahat tohonan hapat di tahun tu walu halak calo padita di garijat tahun. Niuluhon ni opui eporus hakabipe padita Dr. Robinson butar-butar. Ulauni di patupa di parmingguon pukul 10 wit. Hinasuhuton ni HKBP Resort Medan Jalan Jenderal Sudirman Distrik 10 Medan Aceh. Na paupaton ujian tulisan parguru Malua. Di hari minggu sadarion di patupa huriata do ujian tulisan tu parguru Malua maringanat di gereja tahun masuk pukul 15 wit. Na palimahon retreat parguru Malua di hari Senin tanggal 17 Juni tahun 2024 di patupa huriata do retreat parguru Malua tu panti karya hepata di ruti musetu makam IL nomensen di Sigupar. Niuluhon ni amang padita resort pangula nagoktiki amang situa R Lubbat Tobing amang situa S Pajaitan dohot inang situa H Borunababan tatangya koma asa dengan merdalan ulauni. Na paonopon inganan partangyangan lingkungan di hari Rabu tanggal 10 Juni tahun 2024 na parjolo ima lingkungan nomen setolu di bagas ni keluarga J Sinaga Oppu Geovani di Huta Dame Sada Topi Aek Said ni Huta. Di hari Kamis tanggal 20 Juni tahun 2024 lingkungan Immanuel Sihobuk di bagas ni keluarga El Nababan Opujuan di Sihobuk. Lingkungan Horeb di bagas ni keluarga Bapak Grace Situmorang Inang Boru Aritonang di Kompleks SD Impres. Lingkungan Moria Lubbat Jurjur di bagas ni keluarga Opunisi Natania Boru Pajaitan di Lubbat Jurjur Sada. Lingkungan Moria Lubbat Sipahutar di bagas ni keluarga Mama Prengki Boru Hutapea di Luban Sipahutar. Lingkungan ex Saudi di bagas ni keluarga Bapak Sergio Lubbat Tobing Inang Boru Silaban di Luban Tonga-Tonga. Na papituhon PA Naposobulung di hari Sabtu tanggal 22 Juni tahun 2024 di Patupa Huriata do Peana Posobulung maringanan di bagas ni Ivania Maya Boru Simajuta di Bajar Pohan lingkungan Horeb masuk pukul 10 sia 30 wit. Pinangidoma tu Surena Posobulung laho madohoti PAI. Na pawaluhon titing marbagas titing paduahon
naing macalo pasu-pasu pabagas soma calon pangoli Rian Prayogi Sinaga, anak ni Amata Patun Sinaga Nahinan, tubuni Inata Asmawati Boru Huta Barat, sian Piana Jagar Dusun Huta Uruk, ruas ni Huria HKBP Piana Jagar, resort Piana Jagar, dohot calon Orwana, Desi Novita Sitanggang, Boroni Amata Kemis Sitanggang Nahinan, tubuni Inata Tio Rusli Sitijak, sian Sihobuk, lingkungan Immanuel Sigopulon, ruas ni Huria HKBP Piaraja, resort Piaraja, saka pamasumasuon di hari Selasa tanggal 10 Juni tahun 2024 di HKBP Piana Jagar, resort Piana Jagar. Titing paduahon, naing macalo pasu-pasu pabagas sema calon pangoli Irwanto Situmorang, anak ni Amata Madu Situmorang Nahinan, tubuni Inata Solo Sihobing, sian jalan Dr. F. Lubatobing, Gang Mawar Tarutung, lingkungan Efesus, ruas ni Huria HKBP Piaraja, resort Piaraja, dohot calon Orwana Katrin Avrelia Rosangelika Siahan, Boroni Amata Philip Pardomuan Siahan SE Nahenan, tubuni Inata Doktoranda Gensina Boru Lubatukup, sia jalan Melati Raya nomor Tolu, Perumnas Helvetia Medan, sektor Purwosari Gondosari Medan, ruas ni Huria HKBP Sidorame, resort Medan Timur, saka pamasumasuon di hari Jumat tanggal 21 Juni tahun 2024 di HKBP Piaraja, resort Piaraja, masuk pukul sia manogotna. Titing parjolo dohot paduahon, naing majalo pasu-pasu pabagas sema calon pangoli Henry Mario Pasaribu SE, anak ni Amata Victor Pasaribu SE, tubuni Inata Doktoranda Betty Marbun, sian jalan IL Nomensen lingkungan Nomensen 2 Tarutung, ruas ni Huria HKBP Piaraja, resort Piaraja, dohot calon Orwana Evita Libe Manalu, Boroni Amata Erwin Manalu, tubuni Inata Juliana Tapubolon, sian jalan Pelamboyan Delitua, ruas ni Huria HKBP Delitua, resort Delitua, saka pamasumasuon di hari Jumat tanggal 21 Juni tahun 2024 di HKBP Piaraja, resort Piaraja, masuk pukul 10.30. Titing parjolo, naing majalo pasu-pasu pabagas soma calon panguli Daniel Octavianus Simajutak, anak ni Amata Naik Simajutak Nahinan, tubuni Inata Jelistina Boro Sialagan, sian Luban Maradang, ruas ni Huria HKBP Piaraja, resort Piaraja, dohot calon Orwana Fitri Uli Boru Sitijak, Boroni Amata Junjung Sitijak Nahinan, tubuni Inata Nora Boru Situmorang, sian Huta Bagot, desa Siraja Oluan, ruas ni Huria HKBP Piana Jagar, resort Piana Jagar, saka pamasumasuon di hari Selasa tanggal 25 Juni tahun 2024 di HKBP Piaraja, resort Piaraja. Titing parjolo, naing majalo pasu-pasu pabagas soma calo panguli Padita Febri Setiadi Hutapea STH, anak ni Amata Harles Hutapea, tubuni Inang Asima Boru Siaturi, sian Huta Libong Padang Sidipuan, ruas ni Huria HKBP Huta Libong, resort Huta Libong, dohot calon Orowan
Padita Ade Ayo Stefano Simorakor SSI Teol, Boruni Amata Padita Doktorandus Tibul M Simorakir, Tubuni Inang Serta Rumiris Lubatobing, Sian Perum Taman Puri Indah Blok Desia, Ciratas Serang, Ruas Nihuria HKBP Piaraja, Resort Piaraja. Saka pamasumasuon di hari Kamis 27 Juni tahun 2024 di HKBP Huta Libong, Resort Padang Sidipuan. Napasiahon ruas parguru. Mamuka hari Minggu sadarion, gabe ruas parguru mah. Keluarga Hiskia Franz Suvet Sitijak, Inang Juliana Elizabeth Sinaga, dohot sahalak yanakon nasida, sian lingkungan Moria Luban Jurjur. Na pasapuluhon namoding. Na di hari Minggu tanggal 2 Juni tahun 2024 nunga jumolo marujungolo. Ruas Nihuriata Ima Resma Carolina Boru Nenggolan Opu Elizabeth. Tutup umur 21 tahun, sian lingkungan Dolok Sina. Nah di hari Minggu tanggal 10 Juni tahun 2024 nunga jumolo marujungolu ruas ni huriata ima pita odor siahaan opu Riko Boru tutup umur 27 tahun, sian lingkungan nomensen tolu. Nah di hari Selasa tanggal 10 Juni tahun 2024 nunga jumolo marujungolu ruas ni huriata Ima Pedi Hutapea Opu Dharma Doli Hinabaluhon ni Inang Hermina Boru Siregar tutup umur 70 tahun, sian lingkungan Ebenezer. Na pasapulu sadahon pangojak konon di hari Minggu tanggal 27 Juni tahun 2024 dipatu pada ulaun pangojak konon Inang Bibel Pro Ertile Tinen Siaturi di HKBP Resort Helvetia, Distrik 10 Medan Aceh. Domu tulauni di hari Sabtu tanggal 22 Juni tahun 2024 borhado Inang Bibel Preo dohok keluarga parhalado ni huriata punguan ina parari Kamis songon utusan madohoti ulauni tatangnya koma asa di bagasan hahipason nasida borhat jalamula muse tuhuta tahun laos dengan mardalan ulaun pangojak konon nasida na pasapuluh hon na paradehon bunga altar na paradehon bunga altar di Minggu sadarion ima keluarga M. Haryanja Inang Boru Pasaribu Toko Haryanjaya lingkungan Korin Jalatu Minggu tanggal 27 Juni tahun 2024 ima lingkungan Eksauri. Na pasapuluh toluhon jakwal parkor Boy Mataida doho na pasapuluh paton jakwal kegiatan ni parguru Malua akagoar-goar ni ruas na marsahid nang soni torok ni nama dohoti partangyangan lingkungan na pasapulpituhon buah-buah pinangidoma tu sude ruas ni huriata HKBP Piaraja asa taingok mamangisi celengan Sanggolom Boras 2000 sadari tu pembangunan renovasi gedung sekolah minggu na pasapulualuhon ruas nama ulang tahun kelahiran parhalado dohot ruas HKBP Piaraja pasahaton selamat ulang tahun tusude ruas ni huria nama ulang tahun kelahiran mamuka tanggal 10 Juni sahatu tanggal 16 Juni tahun 2024 hatani debata nagabe ojahan dilasni rohamuna namat dok sai marningok ma ibana di sude akapeliammu si panganon saital misma di rohana akapeliammu si tutungon pesalmen bidu 20 ayat 4 tuhatama na mamasu-masu hamuna
titing parhepengon nakamang dohot tamak kenang boima taida di silat tabi molutung adong nasala di panuratan ni goar marga dohot angka boima talaporhon tu situa lingkungan ganup manang tu kantor ni huriata songonima kamang dohot tamak kenang titing namasa dohot nanaing si pamasaon di tonga-tonga ni huriata tuhatama na mamasu-masu hita sudena. Mari demahita uhut pasahaton pilihan marlas roha mahamu di bagasan Yesus. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha.
ima mengaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ruas ni huria dohot sudiaka dongan partohonan na hinaholongan diari namacai istimewaon di huriata KBP di naeng tapasahat atas gorni tuhata pargogo na suatu dusani si jauh hita tuak kaulaon gabi akan aposonai ima tus walu halak calon padita ni huriata na di bonani Juli na neng roon naeng tongosota gabi par berita nauli misionaris tu Afrika imana tersurat di 2 Korintus 5 memukasian ayat onom saat rodi ayat 10 gabi berita nauli di hita sadarion songonoma na tersurat disi asa napos do rohanami toktong atik pe huboto hami daus hami sian Tuhani saliling maringanan di bagasan dagingon hami ay di bagasan hapor siaon do hami dada dope di bagasan na marnida alai lampos do rohanami jala lasando bukas yang dagingon laho maringanan di Tuhani alani huhud hurikoti hami naeng halomoan ni rohana hami manang naung sahat tu sabulo manang di pardalanan dope ai ikon gabe patar bedo hita salu nasogot di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus asa di jalo beho bartu na niulana tagan di pardagingon manang nadenggan manang naroa ido sahatna hamua kadongan songot naung hubonay nakin adorak sohujaha berita nauli sadarion di mingguta sadarion di HKBP piarajaon pasahaton ni huriata ma tohonan tuwalu ruas ni huriata sian sudut no poso gabi padita jala di tanggal 30 Juni dina tapestahon pesta 125 tahun HKBP naung marsending di sima pabor hatot tanasida tu Afrika onom tu Tanzania 2 tu Botswana 4 tu Rwanda 12 halak walu halak do sadarion nanaing menjalo tohonan habat di tahun ini 4 halak nari nunga majalo tohonan jala di hari tolu Juli tolu uluan ni huriata rabor hat do nasida manaruhon nasida tuinganan ulaon marberita nauli atas gowarnia KBP si pasahaton tuaka uluan ni huria disi nama cagihon ulaon nasida mar barita nauli na holistik danga pala
lao rohanami akka pimpinannya KBP na limai dina usak kapihami ari sadarion na berita nauli na mamakuling hitan nuaing ima naro sian sahalak misionaris na terberita sahalak misionaris na macai berhasil molo aka akademisi di dok misionaris par excellence berhasil ibana mangulahon ulaonna alai di ulaun nai meragam do tantangan na dia rubi ibana jamita sadarion naeng mamakulingi hita akan aporsea di partikiat tenuaeng asa di nata adopi tantangan songon naporsea adorak soro tuhatai ikon takasdo parha porsea otai iduan non nanaeng tapar sejari sian apostel Paulus naung makangoluhon ulaun misi sado ngoluna di peleon iwana lahu mamaritahon berita nauli alanido jongjong ha kristenon mamukasian kekasaran Romawi na jolo dia parjolo di bagian timur satu barat mamukasian Rom tu Spanyol jelasian ima jongjong ha kristenon di sandok Eropa jelasian ima tu Afrika tu Asia doho tu tanobata asamu kadongan nak pesona dok nakin danga pala lauro anami mamereng ayat sadarion gabi jamita sasitong na sadarion gabi las itu tudor aku maca yapit dina sadok hakabipi naing paheheon semangat misi kobarkan sending suku majuamu baru halusmu molo kobarkan sending dak sudi duwe kobarkan sending bersinar ima nanaeng tabonai di era yang baru epoch yang baru memuka tahunon sahat tu tahun-tahun nanaeng ro ima mamaritahon sending dakolan di bagasan dirita tu tonga-tonga ninang porsea alai dohot do tu akan aso porsea dope di Portibion na di do edeta buku ende 210 ayat 5 Afrika nungatibu ta edehon tatanyakon alai taunomma tabonai tuduru dakolan tubagas AKBP jala tubagas ni bangsota Indonesia termasuk pulau-pulau terasing alai sahat do tu Afrika apalah disadarion mar berita nauli apostel Paulus tu hita mari tiau naposonaon hamu kadongan topik ni jamitat iman marha porseaon dang ala naung ni ida alai ala nasu ni ida rope oma porseaon na maca itu hamu kadongan di bibel taon maca bahat do dihatai taringot tuha porseao luas hamu majolo au memakai tikis atokin laho patorakon hapor seaon na di patariason akka na tersurat di badan nem barui alaya dorak solawi tatusi loas joloau mandok na nape na jolo diabat parjolo dang songon balgani tantangan nata do pinuaeng mangulon misi tantangan ini dak songon na jolo terbatas nuaeng nungatung mace kompleks tantangan ni misi i di partikian ni apostel Paulus amo kadongan aka bangso sesama bangso martok tangdo tidak ada perdamaian. Maka Rasul Paulus mengumumkan, memberitakan Yesus Kristus itu adalah perdamaian di antara Allah dan manusia, tapi juga sesama manusia. Di tik ini rasisme, aduang do be. Diskriminasi, aduang do.
Alai Roma Apostol Paulus mamaritahon akan merdeka, akan toban, bawa boru-boru, do nasing nai, dos do di jolo ni debata. Tikini hamu kadongan komunikasi, lilinggo. Walau membaca surat Apostol Paulus, do kauria, bah memakan waktu 3 sampai 6 bulan asa sahat. Nuaeng di botohamu hatopna komunikasi. Marite internetisasi, dohot digitalisasi. Nah jolo ditikini Apostol Paulus habogosan macai tibo. Ya ada persejari ditiki marsejar di Universitas Cambridge. Pujahas ada buku na ginuriton ni sahala peneliti namar guar Justin Megid. Di do ibana di sandok kekasaran Romawi ujui 1% nabui mangolu di gijang ni garis kemiskinan. Di Toruna do 99%. Dohot ma nabogosi akan abadia di Yerusalem na menghadapi bahaya bencana kelaparan. Alani Rome Apostol Paulus mamaritahon songonon Kristus namorai gabi pogos asa mamorahamu. Alani urubiamu ma aka nabogosi. Adong do proyek ni mana? Proyek bantuan untuk orang-orang kudus yang miskin di Yerusalem. Asadang Holland. Barita nauli namando iko pauluao do pardosai sian paruhuman sogot songonan didok na dia sapului. Alai ikon dohot do nuaingon ikon urupod do aka nabugusi ima ditiki. Ditiki hamo kadongan nungadong globalisasi. Kekasaran Romawi membangun jalan, memastikan pelabuhan-pelabuhan aman, laut aman untuk perdagangan. Kok globalisasi adong do? Alai jumahat do globalisasi nuaing. Globalisasi nuaing dipakai untuk menindas orang-orang yang tidak berdaya. Alani Apostol Paulus ujui mando dang kaisar dame. Kristusido dame. Nuaing hamo kadongan molo tahataya pugusun sada persendo sian sado penduduk ni Portibion na paling topi ne menguasai harta ni Portibion 10% orang dewasa na menguasai 15% harta ni Portibion alai asing ni 97% orang dewasa masih berada di dalam kemiskinan. Dan kawan-kawan kita yang muda ini akan ke Afrika. Di Afrika termasuk negara Sub-Sahara itu adalah satu bagian dari dunia ini di mana masih sangat banyak orang-orang miskin. Maka HKBP mengutus ke 12 misionaris ini untuk melakukan misi yang holistik supaya juga ikut membantu yang miskin. Ima joloate taringot tu relevansi ni pangajarion ni Apostol Paulus ini ala ditikini mana pe na bahatan tantangan marbarita nauli alai dilian debatado tu Apostol Paulus pangat tu sion na dinggan barita na tugu lahu mangadopi tantangan ini. Amo kadongan dung mardalan ha Kristenon sian Palestina tuduru ni Palestina hira-hira 50 tahun dungi sangado akan aporsiai manakasi ado si barita honoton ado si aporsia hononi Roma opa evangelium mando maka porsiai Yesus si palua Yesus anak ni debata Yesus biru-biru ni debata
maka porseai Yesus oma isini barita nauli. Alai dungi hamu kadongan sahat ma tu na mamaritahon ahdo pakorhonna molo porsea halak tu Yesus Kristus asing ni nani dok ni apos si Yohanes namando di homa hangoluan na sora sudei ama asing ni Roma apa evangelium mando songonon na porseai gudang do tarbain dewata tuibana haguguna sada siani ima di Lukas 10:7 ayat 10 sia tiki adong 10 halak nahuliton na di pamalum Yesus Roma sahalak tuibana neng mendok mauleate Roma Yesus mendok hapor seawan mido na baluoko. Jadi hapor seawan ini marhagugon mempengaruhi ngoluta di Portibion. Asa nape pamatak tahun daktuk alai hagugon ni di bata bui masa di ngolut tahun molo porsea hita di Yesus Kristus i. Jala dong gosada perempuan naung 12 tahun marsahid bulan ngasude artana dipakai laho pamalum sahid na inian maritelao tuakka pada bisu di hai pason alai dang marna malum holan roy bana majonokot tu Yesusi ijama rabbu ni ulos nai migor malum alani di do Yesus tibana hamu kadongan inang hapor seon mido na paluoko muli maho di bagasan dame ale hamu kadongan hutugio majolo hamu di partikiat tanwaeng ima macari kodo tatap muka dung masa covid ade sanga jo ita digital communication ale ngamoru tatap muka perlu onggo hami najulu akan au poso saya masih holdo na tua nami pajupang do tami iuta iko mulak do iba ala masih holdo alahi una kolan iba marsikola iko mulak nakpe lau membuat balajo iba mulak rumani si holdo rohani na tuai di tamu adong film nonton bareng itu kan nonton barengi kan amungna siol rohana asa sada si anak nai jonok mak tuibana mah tinggal itu kan ngai toto kamu nonton bareng so naso toto kamu du free dui masih olibana anak nai na burju mamula di kota Jakarta jaladong pacarna di si ho mamang mulak mau lorang mulak kok susah mau ia kali amung nai do inung nai ma dalan asa saut mulak macari kot pertemuan muka ireun waeng nakpe digital ngadenggan bodo video call songon si Emily buru namion molalawi ba tugas tu Eropa tu Turki do na asing pa bisa fit call, ternemado tuh fit call. Abe mas pas rapat tiba kan, nanti abangnya, inangnya masih rapat. Nah, cepatlah pak, udah rindu kali aku. Nah itu tuh kan video call perlu. Tapi parjupangan boy macari call, di ngolu ni jol mau. Hamina jolo ala sadarion ulang tahun pernikahanku pa 20 tahun. Dot inang baru si matupang. Nah, sebelum maraso tak kami 10 tahun mahami berkomunikasi telepon. Ai pogos di batong dang bimanor tiket. Teleponis pakatian nami, pacaran nami teleponis do. Ale hola roi ba sahali menghadiri wisuda di mana, macelas rohana, macam perlu tatap muka. Alai tatap muka songonon sangat berpengaruh sama kadongan di perdalanan di naporsea do Yesus. Di do rohani akan naporsea 50 tahun dung Kristus
Aba benon makaporsiai Yesus soya bida. Itu kan? Biaro benon makaporsiai. Roma Yohanes panurat ni evangelium di surat ni mana ma? Hata ni Yesus tu si Thomas. Thomas porsea ho dia ala nang dida ho do iku. Martua ma na porsea atik pe sodida. Om masada mo kadongan di pato orang di bibir tahun di pada nembaruon ahado gogo ni maka porsea Yesus alai dok kolan na manatap di mana na boy mamereng mana na boy majama robu ni ulosna ha porseaon na dihatai alai do ha porseaon na nak pesodida porsea aulas doro aku mo kadongan hita halak Kristen Batak akana pistar-pistar do halak Batak so na duro ni si nomensen tiki manura ibana tu badan misi ay na malo-malo kala Batahon naguda nganakalna na maulan ajar-ajar saya tusi nagudangan suku-sukunna nagudangan kecurigaanna ido sino mensen tarengot hita alai mangula do tod di porbadia di patu budu hapor seaon di alak bata nape sohea hita pajupang dohot Yesus hita par hapor seaon naso marnida taringot tu Yesus si hamu kadungan alai jamitata sonari dang apa lai holaniri kok upasahati tu hita asa ganuk na porsea di Yesus Kristus nak peso di ida udutima maka porsea ibana tanopon tu ruas ni huriata ya na komu aka na pistar-pistari paupum na pistar-pistari di partikian nama cepistar sonari sotung di rok nasida ai di dia Yesus si soya wida nuaeng dido hot tiru halak Kristen Batak namar hapor seaon tu Yesus nak peso hea di ida Yesus alai dangon apalagi jamita sadarion dia do jamita sadarion ima dia do gogoni hapor seaon nasomar nidai dope dina ta adopi paru kilembulun di ngulung masa antara ketika kita mulai menerima Yesus sebagai juru selamat sampai pada waktu dia datang kembali pada saat mana semua orang yang percaya kepadanya akan dimuliakan bersamanya dia akan dibebaskan dari hukuman mati selamanya apa yang bisa menolong kita pada masa antara sekarang sampai akan datang ido jemita noai hamu kadongan la suraku ala jamitawan apa laro sian apostel Paulus na dina patupa ulaona di masa antarai dina patupa ulaona di masa antarai dia dopi ibana paru kilembulun jalan macarikot don dihita termobi tu akka nanaeng tapaborhat gabi misionaris alera kolan tu nasida nang tu hita sudah ruasnya KBP di dia pehita mangula patupau nak kanadinggan molo ta adopi katantangan di masa antaraon ikon marhapor seaon sona nido ni apostel Paulus sido ita ima marhapor seaon toktong tugu posroha toktong nak peso di ida dope alus nitang yang niba nak peso ni ida dope parbuai ni ulaun niba nak peso ni ida dope haroro ni Yesus namar muliai dia mah tantangan na mau kadongan tantangan apa jolo ima adong sahid di pamatangna adong sahid jala pola tolu hali bana mangido asa diucat debata Yesus Kristus pargogo na suatu dosani na pamalu maka namar sahiti na boy pahehe akan matei di ucat nian sahiti siap pamatangna tolu hali alaidang di leon. Pada saat-saat seperti itulah 2 Korintus 5 onom tu 10 di patol hasibana. Ano pe masuk tu si. Ale tantangan apa duahon ima hamo kadongan. Ro tantangan sian naso porsea di Portibio. Molo di jahamu 2 Korintus 10 sada.
macai bahat di sini patorang ibana. Aka tantangan na niya do paningoluna pamatangna nang todina. Dina mangulahon marbaritan nauli. Tantangan ro hea ditakup, dipenjarahon, dibalbali dan seterusnya di laut pe. Jala sadanadi do ibana tantangan no balga ima makol sohon sude huriai. Oma tantangan no borat bisa apostel makol sohon sude huriai. Mesin kumajori sarana preses tadi zon preses Hendri ade. Asipata molo lawi batu Medan pajupang do preses Hendrion molo minar bohina berarti aman-aman do di distrik Medan Aceh. Ale molo songonak murhing pardo pahanna pasti nagurang do di hol sohoni bana akahuria di distrik Medan Aceh. Jala songoni do nang hamu akaruas ni huria au terhubereng do pardo pahanna dinalawa ka huria nama ragami di kota do di desa. Hubereng bohinai goda kian di hol sohon. Jadi proses sope molo gudang di hol sohoni mana tor susah do bohina. Dang oli bana maniru purusi nak pe gudang dia dopi tetap senyum. Molo proses hasudungan ngai dia proses hasudungan. Onggo ibana tetap do netral wajahnya. Ade nak pe goda kiat do di distrik Silindungon nakadongan. Nah, ulu si batai pakai tikina dang marmahani jolma alai marmahani. Paja kamu mai bahasa ruang. Ulu iman di olso nagupung. Ngadong nian sentralisasi alai dong kebesada dua. Nah orang ringgas mangula di olso ni mana mah mau lebih nereng bohina marsak mo. Sadanai na songoni diadopi apostol Paulus. Huria nong di pajongjong di Batamar hite ibana. Gurang marukin. Sada siani ima halak Kristen nadong di Korintus. Namora ipangasahon hamoraonna. Ipangasahon hagugonna. Gabebia nang paropuan ni inongna o amongna di sapodomi ibana. Ya tu siamu. Paropuan ni amongna di sapodomi ibana. Sampai diula akan asoni ula ni parmegu diula halak Kristen Korintus. So marsak ibana mamikir ini. Alain apa tuluhon namo kadongan tantangan yang diadopan di mana ima. Sian akala Kristen sadiri ro tantangan tu ibana. Didok nasida natinongos ni aka tolu apostel sian Jerusalem. Tu Korintus lau marcek mengecek ulauna didok nasida mari surat. Iya si apostel Paulusi tomorrow do ha apostelon ni. Alam ya. Aladang di ibana Yesus. Di sada visi do pajupang dohot Yesus. Dang dida bohina, dang langsung Yesus manongo si bana songon hamina 12 on. Umek do ha apostelon ni ama ngacit nete hamu ajo. Nah di HKBP kan adong go STT HKBP. Adong STFT Jakarta. Adong Fakultas Teologi di dia. Satya Wacana Jogja Sedenari. Molo adongan non paristiti Jakarta mando parsiatari tomorrow di sian kesarjanaan nami. Molo ina nang acik ramu. Manang sebaliknya deh paristiti mando paristiti Jakarta i. Molo ina songoni kan tora acik roham. Apostel Paulus pedidop ho aladang di ida ho. Yesus tiki mangula di Palestina tomorrow do ha apostelammu. Gariade di dokomuse Holland di bagasan hapor siaon do boy tigor jolma di jolo ni debata dang marhite mangulang patik tomorrow do apostel nalilu do inna acit situ tu dihilalai bana nau borat tantangan imam kadongan macai balga si dundungon ni mana macai balga iko surenian sadok nadong di Portibion sanga manangihon suara ni Yesus Kristusi adorang soro Tuhani unang masuk naroko akau sude unang taruhum akau sude tibohian sasaran ni mana
Alai pamatang nang mulai. Huli-huli nang mulai. Kutuk-kutuk. Aku Tuhan, sanga dodo ibana. Buat mah ngulukon. Buat mah ngulukon. Alai demi huriai. Hu peleho nguluku. Tu huriai masuk penjara piau dak pola bia. Asa tobu hapor siau muna. Tosoni mai mana. Hamu kadongan. Napar pudi tantangani ima. Songonon, maca takas don. Alasanga dong mengajari di STT KBP mengajari pada nai baru. Songonon. Dihaposi Apostel Paulus do na Roma tuhat taipa dua halihon uju di ngoluna. Roma tuhat taipa dua halihon uju di ngoluna. Ape sumarnaro. Ape sumarnaro. Om manau borat. Kan magodon haporsiam ni jolma tu ibana. Ala didok. Di bagasan nguluku rodo tuhat taipa dua halihon. Ape sumarnaro robe. Artinya pemberitaannya dipertanyakan. Om manau borat. Alaya mau kadungan masuk ma. Tuhatani debata sederioni ma. Naung tatangihon nakin. Dua kunci di do ibana. Dakolan tu parbarita nauli misionaris alai do tuganup na porsea tu hata Yesus sibaluai na mangyuto na KBP sudedo ruasnya KBP parbarita nauli. Tu sudedo hita boy marsiajar sian ibana. Adong dua di do ibana. Na parjulu songon na di do ni panurat ni surat Heber ayat abid 10 sada ayat sada. Ia hapor siau ni par binotoan na tugudui tu naso ni ida. Napa dua hon hamo kadongan di do ibana. Ala songonido apor siau tai ikon tahu sahahon ma di masa antara sonari satu roh Kristusi asa gabe halomoan ni Kristusi hita. Asa gabe halomoan ni Kristusi hita. Ala ni mamo kadongan sudah hita KBP marhite haputusan di MPS. Nabinuan ni rapat pimpinan di KBP Mandok ikon lau hita marbarita nauli tuduru nape masa antaron HKBP belum sangat kuat keuangannya untuk mengirim keluar, tapi kita berani setelah sentralisasi keuangan mengirim 12 orang ke sana dengan kita semua memikulnya. Ini satu dari buah kita mengimani yang belum kita lihat. Saya mengimani bahwa dengan kita mulainya sentralisasi keuangan di AKBP tahun lalu, kita akan mampu mengirim lebih banyak misionaris ke luar negeri. Sekarang mari kita mulai dengan 12 orang. Supaya HKBP ikut bersama-sama misi sedunia memberitakan Injil. Supaya nampak HKBP itu tidak eksklusif, hanya memikirkan dirinya. Tapi HKBP itu adalah huria na inklusif, nama mikirhon sudah doho tibana. Di masa antaraon HKBP tidak pasif, tidak hanya memikirkan dirinya, tapi dia ikut memberitakan Injil ke seluruh dunia ini. Kita mulai dulu dari 12 orang yang pekerjaannya, tugasnya khusus menjadi misionaris, bukan pendeta jemaat, bukan pendeta resort, bukan preses, apalagi kadep dan eporus, tapi misionaris di. Inilah pekerjaan baik yang kita lakukan. Sebelumnya kita tidak mampu. Karena dana kita di sandok HKBP sedikit. Sekarang kita sudah mulai mampu. Dan ini nanti terus kita jalankan. Sehingga semakin banyak yang akan menjadi misionaris. Sama seperti Rasul Paulus. Rasul Paulus kadongan sangat doh. Songonon. Dia kan lahir di Tarsus. Dia dibesarkan di sana. Orang tuanya kaya.
Orang tuanya pebisnis. Pakaian. Pada waktu itu sangat penting pakaian. Tapi karena dia mau mempelajari tentang rabbinisme, agama Yahudi, dia pergi ke Yerusalem. Dia tidak pergi ke kota Athena untuk mempelajari filsafat. Dia pergi ke Yerusalem. Dan setelah dia tamat, dia tidak pulang ke Tarsus. Tapi dia justru ditangkap oleh Yesus memberitakan Injil. Akadonganon walu halate. Tiki ujia kami na tuari. Tuani malulus ate. Itu dah. Akamu na tuana keluargana, puji Tuhan mereka lulus. Ya, salah seorang bercerita, pernah dalam hidupku ada mujizat Tuhan. Waktu itu saya mau masuk polisi. Lupa aku, tertidur aku. Jam ujian di mana? Aku ngasu sao, tuma tangis bebana, lama mana, tuma poldasu. Maaf saya begini. Alai masa memujizat tu ibana ima, dia tidak digugurkan, tapi meneruskan. Di huripu duduk ibana, ngagabe polisi au, hutari koma sita ni ngulukon gabe perdita huripu inna, mulai dokian dang dohok beho. Alai dau, so di ibana si, percaya aku kepada mujizat Kristus bahwa walaupun saya nanti pergi ke Afrika, Tuhan akan membantuku, memampukanmu supaya semakin banyak orang yang percaya kepada Kristus. Ini mana? Gabi lulus bagaimana tuh? Itu pak, ade. Gabi lulus. Kamu kadongan sanga do di bona nai. Kupa penguhami nasida. Dung hu turga sok kami nasida tu tempat-tempat pedalaman, pulau-pulau terasing. Ujo hame memusai nasida. Isema narade tu Afrika. Tulu pulu tulu halak kianat to. Hape narade gabe Holland walu. Out sugari hudok tu Eropa. Tu Jepang. Di Jepang atau ngamo ruah Kristenon. Manang hudok tu Australia. Nganang tutup sekolah ni Huria Luther di Australia. Ala sorong generasi muda. Ngasangan yang tu si. Ala Roma Pak Kadep Marturiaon Padita Harapon. Unang ma eporus nami. Tu negara-negara maju. Asing non pamikironnya lain. Dang mulaan non. Alai Afrika. Holan walu ma dapot. Nah tu Afrika. Udok matu kepala biro sending. Lului opat nari. Ikon 12. Roma dong opat padita naboso. Nang padita. Jonjong jamu jo. Isi yang musi. Opat. Nah, mereka kamu jo. Disorot jo. Om nih. Poso-poso kan ganteng-ganteng. Ganteng sini purusi. Nah, mereka juga terpanggil untuk mau memberitakan Injil. Kita mulai. Kita melakukan yang baik. Nadi halomohon tuhatai. Di halomohon tuhatai do asalao HKBP. Dakolan hita. Masada mau kadong anda. Kita adalah HKBP yang percaya kepada Kristus. Bukan karena kita telah melihatnya secara fisik. Tapi kita telah melihatnya di partodiota, nunga tubuh ibana, di rohata, di bagasta, di utata, di huriata. Walaupun kita belum pernah melihat dia langsung. Tapi yang kedua, pada masa antara ini, jangan sampai engkau adogan yurona terkait dengan hati on, patah hati. Patah hati kalau ada tantangan. Kamu kadongan ujahana sugut. Berita nauli di Facebook ni padita Horas Purba. Preses ni distrik Dili Serdang. Kebetulan hubige te. Adong sakap na molo dia pose kadongan gabe kadep merturia atau hujahatong. Di do ibana di masa antaraon olo do patah hati na porseon.
Alani aha isarana masa sahid. Masa sahid talumubi sahid na subui malum dope kanker. Jadi Roma ruas na mangulu di bagasan kankeron. Molo ro dokter tibana ambil darah Pak ya, mau cek. Ambillah semua itu biar mati aku cepat. Ini betul. Ini orang patah hati hati. Manang Roma boruna makan ma pangam mesi dang rikop dia mangan. Makan orang patah hati. Ini Roma padita do parhalado neng manang yakon. Tole ma palu hangu isi tangyangi. Adong hangu songoni ya. Mudah-mudahan tidak ada ya. Alay adong gosada na gabi tiruan na denggan dihita di Indonesia. He adong sada teolog na terberita warna Eka Dharma Putra. Na menurut buku taringot tu kekristenan dan Pancasila. Di ngoluna tibudo adong kanker darah di bari. Kanker darah kan sangat mematikan. Nah. Tapi itu tidak mematahkan semangatnya. Dia terus dalam menghidupi kanker darah itu, terus melakukan tugasnya sehingga dia menjadi salah satu tokoh gereja Protestan di Indonesia yang selalu aktif memberi masukan kepada gereja-gereja bagaimana menghadapi tantangan. Jalan donggo sedenari tiki Orde Baru. Ima Dr. Mukhtar Papahan. Dia memperjuangkan supaya para buruh di Indonesia ini yang pada masa Orde Baru upah minimumnya sangat rendah supaya mereka memiliki upah yang baik. Dan juga hak-hak buruh supaya kalau dia hamil ada masa cuti hamil. Kalau dia melahirkan ada hak-haknya untuk cuti melahirkan, diperjuangkannya. Pak Soeharto tidak setuju. Dia pun dipenjara. Aku kebetulan sada sian saksi na meringankan iban. Mas ada contoh sian ruasnya KBP. Nah, patupa na denggan di masa antaraon ala hapor seaon na tugu. Na ditiki na nengroon. Hamuliaon, hasangapon ni Kristusi. Daisma tuibana. Maluai mana sian uhumi. Ditiki nuaing masa antaraon. Dia mengerjakan perjuangan hak-hak buruh. Arung besar nari Ima Asmara Nababan. Dia berjuang untuk hak-hak azazi manusia itu dilindungi di sini. Seberapapun jahatnya seseorang tidak boleh dia dihukum mati supaya ada waktu untuk bertobat. Seberapapun kritik seseorang tidak boleh dibungkam, dipenjarakan dan dihilangkan. Dia berjuang untuk itu. Jalan Parpudion tiki masa Covid. Yang membunuh banyak orang. Kita sebagai HKBP bangga karena ada seorang warga HKBP yang dipercaya presiden untuk menghempang COVID ini. Ekonomi dijaga, COVID juga diusahakan supaya sampai ada vaksin, supaya tidak terlalu banyak rakyat Indonesia mati. Banyak diantaranya adalah keluarga kita. Dia bekerja keras luar biasa. Itulah Amang Luhut bin Sarpanjaitan. Soni malojana sampai hai mana. Kolaps hampir mati. Alai rotu hatai di bangolu ibana, di bahi pasibana, niripu do istirahat ma ibana, alai tong dope terus inilah kita lakukan pekerjaan yang baik. Alani do hamo kadongan, alani pangatusion namando. Nakpe maol di masa antaraon alayala dihita do hamuliaon na monok tongi di hari-hari na nengroon di son ikon marpakirimon na mangulu do hita Roma sahalak teolog na baru moding dobe tanggal 5 Juni na salpu Ima Jurgen Moltmann anggo kapreses do akadongaku sa umur sebaya te ai torta hatai do na julete Jurgen Moltmann. Hamu pera sangat do raya tayamu teh. Doa ka pangajari sistematika teologi di sekolah munabe.
Jurgen Moltmann. Dia menulis buku 1964 tentang The Theology of Hope, the ground and the implication of eschatology today. Teologi pengharapan, dasar, implikasi-implikasi dari keyakinan Kristen tentang eskatologi, kedatangan Yesus kedua kalinya, di mana yang percaya kepadanya akan diselamatkan secara total, sepenuh-penuhnya. Di surat Ibana mai tahun sada siau nomor 4. Ujui hamu kadongan di Afrika Selatan ada apartheid. Maka dia mengatakan tidak boleh kita izinkan apartheid karena kita pengikut Yesus. Nakpe adong do di Afrika Selatan Huria na mendukung apartheid. Roma nama jabu kunai dialo ma apartheid magoma. Alai satu sonari di Amerika nakpe ngahya Barack Obama gabi presiden halak nabirong alai terus do adong dope rasisme, diskriminasi. Ido banna pola sampai tu di Bali polisi satu namoding sahalak nabirong. Masih ada tantangan di sini, tapi terus bekerja. Orang-orang percaya memberitakan Injil yang holistik. Alena barpu dia muka dengan tantangan. Tik ini Apostol Paulus dah ngadong dope sega portibio. Belum rusak. Memang ada kaisar mengimpor kayu dari Afrika untuk membangun kota-kota di kekaisaran Romawi, tapi tidak seperti rusaknya dunia sekarang. Pemanasan bumi di samping tantangan klasik kemiskinan, pemanasan bumi. Alani mau kadongan HKBP tanggal 3 dotehe na di hari pitu walu dotehe. Walu bulan Juni Roma porusnya KBP paruar sada pernyataan pers berdasarkan konfesia KBP namando ikon jagaon ni HKBP do portibion unang disegai ubah surat maaf dengan segala kerendahan hati HKBP tidak bertambang. Karena itulah yang bisa kita lakukan menjaga bumi ini. Mudah-mudahan masih sempat, mudah-mudahan masih bisa. Kalau tidak, maka Tarutung ini pun akan lebih panas dari sekarang. Waktu kami memulai tugas kami di Peraja ini tahun 2001, marulos do biba. Marulos. Romain angon molo sona ni pasisi uloson tari ulosot tiba. Uloson ni hamute kainai tu amaina ni ulang muna ni uloson. Alenggo sonari ngai bereng iban marulos ibuka ibana do ala ngamohopan dilalai ibana. Kalau kita tidak melakukan sesuatu, mudah-mudahan tidak pada masa hidupku saya 64, mungkin kalau dikasih sampai 94 syukur. Nanti molo dungian non hita mama naon sudah anaknya KBP molo dang alani hutulak kami tawaran pemerintah memberi tambang tua KBP. Alania mukadongan dalam terang Injil satu hari ini ngau babuanakin waso ni haporsea ni dingolu ni naporsea di Yesus jala di surat ni Apostol Paulus ngani dok haporsea ni mido napatigor ho di jolo ni debata jala sahak mahita di masa antaraon kita perlu marhaporseaon naso marnida rope unang lulului marhaporseaon na tarida unang ihuton sona nirokni partiologi sukses molo songon naso adong narikot dope apalagi molo so gok dope na sinita sitahommu di ngolumon tadado ho dang marhaporseaon so tundi oloi ho ikom mamora jong doho baru pena porsea ho unang oloi songoni. Apostol Paulus mandok di masa antaraon ketika kita belum
melihat. Kita adalah yang percaya bukan karena melihat, tapi karena percaya yang dikaruniakan oleh Yesus Kristus melalui Rohnya yang kudus kepada kita. Tiki songonomma marbarita nauli hita tu Afrika alani hamu nawalu halak yang segera akan menerima tabisan. Juga 4 orang kawan mereka. Saudara-saudara akan ke Afrika memberitakan Injil yang holistik. Pada masa engkau memulai nanti setelah 6 bulan, 1 tahun, 2 tahun, mungkin engkau akan merasa seperti Rasul Paulus. Kebetulan kalian semua tidak ada yang menikah dan mungkin belum berencana menikah minggu depan. Nanti ketika datang godaan, mamereng uli-uli ni boru Afrikai, ganteng-ganteng ni bawa Afrikai, boido tadaomu pakulingomu, alai unang lupa ho di tugasmu. Mewakili HKBP marbarita nauli. Dake adope masa songonon di HKBP. Sada pesia kamuan non manimbil dakolane borus susah. Sude HKBP susah. Alani hamu kadong aku padita senior na mendukung nasida. Pray for them every day. Itu sebabnya kita pabakit aka kelompok-kelompok pendoa di mana 3 distrik torok nanuaing ngadong 600 halak narade manangyakon 12 halakon doa kami misionaris nasing nadong di pulau-pulau terasing di Indonesia yang sudah dan yang masih akan kita tutus. 600 orang setiap minggu akan berdoa untukmu. Maka ingatlah pesan dari Musa kepada Joshua. Be bold and be strong. For the Lord our God is with you. Amin. So masudi do mando amin. Alata Inggris ini. Be bold and be strong. For the Lord our God is with you. Ingat ma nomen sensesi. Ono bulan nasida markopal. Tuh tahun asa sahat. Tu si bulga tu barus. Dungi seni marhoda naswadong dalanna. Tapi karena Tuhan menyertai mereka, hasilnya luar biasa. HKBP adalah gereja yang paling besar di Asia Tenggara. Karena mereka percaya. Songoni manon HKBP tabonai tu Tanzania, tu Botswana, tu Rwanda, mangudut mamuse di periode nenengro, uluhonon nie borusta, tabba, gabi parsidoh ma. Alani ingat khotbah hari ini, jangan putus asa. Dina didaho, aku ngirinai paru kilon ni rakyat ni Afrikaon. Namora donian Afrikaon, godang masna, godang intanna, godang berlianna, alaina godangan na pogos, mangan sadari be, dang boy. Mace godang penduduk ni Afrikaon. Sotung alani, ibe ko surat tu, epos ni KBP, mulak maupung. Dokter bayanawon. Songon na hudo, tu epurusta, hutauruk. Tiki di Jerman nau mangula, ikon lau mau tu Afrika, tu Rwanda dan seterusnya. Maka tanya kami dua opue borus tauruk di sana kamar ni borusnya KBP di sana. Opung, sangat dohului. Alai dukuida borat ni ulaonon, mulak maupung. Behanimmu, mulak mawak.
Adong dope na baga na denggan boy laoku di siatar niku. Ibu tamu do di do opue burus. Dokter butar-butar. Di ngotodo akapar berita nauli na Rosian benua Eropa, Jerman, tu Asia ima tu tano bata na dao na suhi na dong di pegunungan ini na tertinggali na di BG manghiuton antropolog sial lang jolmai BG po lao do na sida lao po saya dia leleng na sida di kapal ono bulan gurang do hasilna gurang po atau lao mau Hamupe. You will see challenges ahead of you. Sometimes those challenges are beyond your ability, beyond your imagination to solve. I beg you not to give up. Mungkin di Jolo adong ma siado pamuna katantangan-tantangan di namangula son parberita nauli na poso. Di hutan ni halak na sutinadam. Molo masai sobaku diamu sotung menyerah. Ingatlah bagaimana Rasul Paulus. Aku belum lihat hasilnya. Jala ingat tamu do di surat Heber pasal 10 sada ayat 30 sia. Songonon didoksi nama cai dinggat tuhita. Talumobi tuhamu Heber 10 sada ayat 30 sia didok songonon hamu kadongan. Tarahatot do luluon surah Eberon ala favorit don tu aka tak songon adong sada sian nanay ujian na tuari buka jo pudak tohonani nalilingan dabot na 10 sada ayat 30 sia. Saluhud nasida dang di jalo na pinar baga-bagai atik pe di hati dakon na porsea nasida. Belum tentu nanti hai saudara-saudaraku yang 12 orang migoradong na porsea migoradong na dididiho. Belum tentu. Bisa saja engkau tidak lihat hasil yang positif. Tapi walaupun begitu, tirulah padita simanjunta ate isete guarna Pak Kadep marturia na mangula di suku-suku anak dalam. Padita Busmin Simanjuntak bertahun-tahun dia memberitakan Injil di suku-suku anak dalam. Taonope adong 12 hala na terdiri. Ate, engkau pergi bukan supaya berhasil. Engkau pergi karena engkau tunduk kepada apa yang Yesus katakan. Pergilah ke seluruh dunia. Kiranya Tuhan menguatkan kalian ber-12. Semua HKBP love you, menyayangimu. Semua HKBP akan mendoakanmu. Dia akan mengirim malaikat-malaikatnya menopangmu untuk melaksanakan tugasmu. So once again, be bold and be strong. For the Lord our God is with you. Amin. Martanya mereka. Moliate mali Tuhan nunga sidung na posomon pasahaton hatami parar mayali Tuhan. Nasabui lampatuguhon paposon rohanami akan aporsea di anakmu Yesus Kristus si paluai. Asaboy iale Tuhan patuguhon rohanami songon HKBP. Naung pinaluami alani ulaun misi. Asaboy hami ale Tuhan manguduti ulau ni. Jala dorak soro anak mi manahan hami. Dia porsiaon nami. Unang ulu hami.
patah hati, putus asa. Balik sama le Tuhan, patogu maha porseon nami, asa dina huadopi hami, akan aso taradopi hami, sian perdagingon, pikiran, sinadongan nami, tok kami, marhiras ni roha, hicaroa nami, patupakan adinggan. Talungobi mamaritahon berita taringot tu anak mi Yesus Kristus si paluai, si buan damai, di partikian nami nuaing namat cai bahat naikon adopan ni punguan ni naporsiai songon nang hupa andar nakin asimaroham sebagai sansa darion pasahaton nami ma tohonan hapad di tahun tua luhalak anak do boru ni uriam Roma hoale Tuhan sian habangsa para sian mi tu bagas jorom di son pasat tonani marhite na bosom purus ni hakabipi ni donganan ni sudea kapadita nang parjolo manjalo tohonan sian ho. Di tanggal 30 Juni naneng roon sado hakabipi di sado inganan lahoma mestahon pesta 125 tahun naung mangula sending ni uriam jalaton nahonon mudo tuhami asagabe surat ni Kristus ihami di nganan nami be di ulaon nami be alai tarlumubi Tuhan asarap kami sudiha kabipi manangyakon 10 halak misionaris di Afrika do bahat nari misionaris nami dia ka inganan na terasing asiroham Tuhan tabai ma na sian anak do burum na wolo gabi misionaris marberita nauli tuduru ni kabipi sian duru mana sida manidangi tuho asiroham Tuhan unang agoan hapor siaw kami dihatawommu para dehon nasa nahwari kotuk kami patupai talungobi Tuhan nunga dinggan mardalan sentralisasi para pengon napataw hami mamuka taunon manongos aka parbarita nauli tu akka inganan nasuhi buni nasodung dope mar partohonan salilingon di bagasan hakabipi di negara nami Indonesia alelubi dope Tuhan asaboy hami manongos parbarita nauli tuduru ni hakabipi pasu ma sudi ruas ni huriam asa adong pilihonon nasida tuho pakyon nami tulaumu nabadiai asimaroham tanya ko kami sudi aka sikola na paradeho na kapartohonan dito nga tonga niya kabipi STT kabipi STB Bibel Pro STD Diakones do STGH so ngoni manang sudi aka padita nami di sado inganan na parade akar parhalado nang ruas ni huriam asa gabe surat ni Kristus asiroham Tuhan di sudip padita ni agabipi na tumua do no poso asa ringgas hisa hiras rohana sida manugihon manosoy manangyakon patuguhon sudi ruas ni huriam asa gabe surat ni Kristus diganup inganan ni ngulu nang parsaoran ni huria nami di sandok Indonesia nang Portibion asiroam Tuhan sudi nang hula mi salilingon manidangi tuguarmi pasu alailam pasu ma nanaing patupaon nami di hari minggu bulan do tahun dekade nanaing roon ima songon semboyan nami
kobarkan sending bersinar. Asalas roham, asa halomoanmu hami huria Kristen Bata Protestanon. Pargugu isude uluan nami, mamukasian iporus satu uluan ni huria nang pospel petahe. Asa marningot hatam nidok ni Apostel Paulus nuaeng ima parha porseaon na so marnida dohami alai parho porseaon na tugu ala nunga di palu mehoko a porseani dihami maka porseai na Yesus Kristus ido si paluai Yesus Kristus ido hasudungan ni rohanami marsangak maho sadarion rodi saliling-liling. Amin. Mari demahita huhut pasahatun pilihan, saya patau madiriku ali Tuhan. Bapa
Tuhan. Alam yung banal kami ay tutulong mga sahon Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami, Manginoon Tuhan. Sa ito, pagmahami na kumulisyon, lapas aton, ulaw, kapatidawon, tuwa karoon na yun. Le, formato di porbalia tu nasida, akanau pinabakit mo, asamaro nasida, magdalitahon, matam. Asama hiras niyo, hanasida, mabuhan balita na uli, bahit ang uyaw, di anak hawalan niyo ham. Uka, jalapatiur mga nasida, asamian nasida, di bagasan ho. Jala asal tunggu suara sila tokong beliau atam dohon makai tokong ulau nabila satu tu sila. Satu pahima ulau nasida asal merui upan nasida rakdo akka napina mahana di hamun surut mari dihite Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kamu aleluya. Disuruh anak menjadi Danilo, anak-anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan dari jauh. Asa terlahir jauh manusia, menanda horor Tuhan dewata di sini. Asa marposino kesida di mana. Jalan semua kesida Tuhan jauh. Jadi masuk nasida tundean nangguan nasaleng-leng. Jadi usul pulau ni anu dibakari taruh di sama pohon akka anak sejani asal nasida bawahor doh pasahakon naun hina munai tu dong nama doh. Aku ni biro apostol Paulus di pabakit Tuhan kalau dewa gabe apose dewa gabe panurira dewa gabe parmarita dewa gabe parmahan dewa gabe parmajari asa suntingkan akan nagagayiko tu ulawi senima kakas kaboto Tuhan Yesus Kristus do mau jakon tohonan apa kita menguntun atau boleh saya di pabakit di mata di teman-teman Juliana apa kita mulai ikat ni du ojak kuriai di talon ro di tiki muai di hamuan muai padok ni di mata tari waktu tohonan hapabita Arjun ramotan Matius 20 ayat 9 1. Dumi dapat Yesus manasida di Roma nunga saat wau nasa waso na di berlojidan do na di tamo. Lau amu kudai amuma saluruh bangso di amu manasida tu bagasan bawah ni ama anak do toki pormalia. Laos ajari amu manasida mengaroti nasa hata naun hupatikon Tuhan. Ai idama sai na dongan aku doang berbaik rasisa rasaro ajari hasil. Asa nung mangan nasida di dok Jesus matu si Simon Petrus.
Ali Simon anak ni si Jonas, humolong roham diau si anak kaon, jadi dido ibana ma tu ibana. Olu Tuhan, di botohodo holong ne rohakku diho. Jadi dido Yesus ma tu ibana, parmahani ma anak ni biru-biruku. Dungi ninda musema pa dua halihon, Simon anak ni si Jonas, holong roham diau, jadi dido ma tu ibana. Olu Tuhan, di botohodo holong ne rohakku diho. Dungi didok matu ibana, parmahani ma akka biru-biruku. Dungi didok ma patulu halihot tu ibana. Simon anak si Jonas, holong roham diau, jadi marsak marohani si Petrus, ala patulu halihon didok tu ibana, holong roham diau, jadi didok matu ibana. Saluhukna ali Tuhan, di botoho, di tadahodo holong ne rohakku diho. Dungi didok Yesus matu ibana, parmahani ma akka biru-biruku. Ai guru yo Tuhani, sian masa sen roha, uhut mariwiru manang paujuan, akka natahok tuau, Ilai kaini anak Yahudi. Karena buka bihon manaha namarguna naso haro jinawak jinabitahon manang piodahon kamu di siatoropa nang marsa sabiang kune. Totong do wanita kotola Yahudi nang tuhala tunani kamu mungkari rohani dewata dohon kamu siawan ang sonari sona di ihodi tokiyo au Jerusalem sona buoko manangia na masa au disi kono hira di galukuta di rumah hotok di Porbadia kali do aposuk do si tagawok disi alai dakora duni masakku asal mau bangun kaki doh pulau mau pulau siang Tuhan Yesus iman nama katidak ko balikan nauli tari untuk asini rohani dewa atong ramutihamu madirimu rodi sandok panggungani ai dipatindang ton di porbadiai dohamu gabi si mata-matai asa diparmahani hamu huriani Tuhani na tinobusna marhiti-hiti sian mudarna sadiri dibaheni dungo mahamu ingot hamu ma naso marpacadian au arian dohot borngin 3 tahun leling na paingoton hamu ganup mardongan ilu-ilu ope hupasahat mahamu nuaing tu debata dohot tu hata asini rohana ibana do margugu patuguhon roha jala mangalehon sitianoni tu saluhud nabadiai alai dohot do di bagasakko dihaporsiai rohaku alani i hupaingot ho asa di parata-rata ho si lehon-lehoni debata na tuhoi dinahuapehon tangakitu ho ay dilehon debata do tuhita todi hagogoon todi haholongon todi pangarajo diri dada todi hatahuton. Thank you.
kalau muna nuai. Aisyah Tuhan Yesus do tohonan nasoni. Alami upas nonton jalan pamuan Tuhanmu. Patureni pangarution di tohonan hamba kita. Asal takas di botohamu. Duduk di tohonan. Yang kedua, rawotanmu nama atas Tuhan Yesus somon nabi panahan mangaroti nabi ibadah asal nama ayo permuna doso puji-puji tayo untuk akan api narmamuna di yolo Tuhan naga besi tiruon Tuhan yolo ni akan api saat Tuhan iba ini takasma harap kamu tuh sida akan dikatakan atas surat di atas surat nabi pada terubi doh di atas surat nabi pada baru buat kamu masih awal sipaino aku laku doh hata pamicawam kobatu akar namas. Semua ini orang diwayang apostol. Semua ini orang yang apostol Petrus. Orang cerita di tahun matana. Sogon hatani dewata. Orang ini sedang berubah sopan ini. Tubuh nanti yang dewata. Asal kopan masa aku dewata. Magiri Tuhan Yesus Kristus di Nazaret. Siapa muna jala si kalu muna nasa hata nama selisi Tuhan ini dewata. Marlabok niyo hamamu mami cami makan Angin dia berkata, kamu bau Yehowa. Asa di bawah sini asiko. Atong, ramoti hamu kadiri pun ada nasa puwali. Mana tu dia hamu di bawah atau di bawah dia. Asa di panganyamu, kurian dia. Nah, hidup naik Tuhan Yesus Kristus. Ikon beritahu muna lo hatta si hako siawi iman na iya berkata kabingat terdolma pribadi ayo dalam dorma nyawa lo dalam panggilan dorma tu bebata pardinggan nasolima paru muna Tuhan karena binasa Tuhan. Atau sikap Kristus orang mengalir, yang ada orang nama tujuh Mei, sayur mamu, padi dalam tujuh barat. Nomor dua, soal takasmi pamule muna yang akan orang Tuhan dalam tujuh barat. Ikon sori matakas pamitan muna diangkat nasulu Tuhan luar asal unangan kenapa alasan ada sekaya dalam kurang masyarakat sila Tuhan ingat kamu mana tak surati ya ho ade anak joma nungah berakit ho garis perlahan ikon kayomu hataranwa siyan pamana sikatu maho parubah masih
lawan kemudian dan keluarga kami. Nama perbedaran kemudian masyarakat mari ima pabilio kemudian mati mau naik di dalam naik bana kita. Asa rado dan muhama lawan kemudian dan keluarga kami. Somon kahobas ibagas ni bakamamu mangulos akas mampaman kamu akan ini asa orang akan tahu akan tuman berusaha akan mengasak perpameran jalan ulu pembangunan majorohi panganan nabayin apa hubungan akan juga akan mengurangi dosa asa urang dijorohi nabayin ingat kamu di pasaran Yesus no anak itu ni bagikan kuliah akan kembali akan seorang bawa aina ule hopeho anak itu harajawan nabi akan bagikan ni nasa nabi hutami kalon nakali hutami kan di akan bagikan jalan mola hari honi kalon harapan doi nang di akan bagikan Dirokon Yesus jauh hamuma korbi korbalia mau disesa hamu dosa di manise nam sesa ni mau di pahot hamu dosa di manise nam hot dui nam raton aku ni terlalu mamu pangreho nakadana meniru pampayan ni Tuhan Yesus ayo Tuhan Yesus loa semua kadana hidup Tuhan unang orang yang manusia ayo kata semuanya para jauh ni mata ini aja hutangula pamusatan ni ada ni kata Yesus doa demita tumakadana podai hamu manasida asa di boko ada ulapo tu dia doa apa tuno tujo apa kamu nasa nak tahu mana berada ai pamahan kamu sonang ni Tuhan Yesus pamahan maaf apa anak ni biru kami mohon rahmat yang masalah kami sini dari akan nama baru akan anak ia menyuri doa anak guru meniru pakaian yang Apostol Paulus ini adalah Tuhan Yesus ini jaga mahal Hingga rumah naso maco tahu sering mikul tahu alian dokoni payot penggaluk kamu mari kami akan mamuma saluhu na binasa kamu asal dirahmati Tuhan Yesus saja jalan pas-pasi mandi hidup topi aku ini saya turema parangin mai asa tau tiruan amun di akan api namamure tiruan di hata di paraho di haposeao dohot di holong iroa tiruan hamumanan irong nihatan nirata ikon unang marahau-rahau situai harajaan ni sarulur unang paman nako nakure makan naras roha
Jadi ninnama madok nasida. Laho mahamu tuliat portibion. Jami tahu kamu ma barita naulii tunasa natinopang. Na porsea jala tardidi dapotan haluaun. Alai na soporsiai hona uhum dong. Alai jalo omuna do hagugon nito di porbadia na songgop tuhamu. Gabe siti dangikku mahamu di Jerusalem dohot di sadok Judea, dohot di Samaria, sahat rodi ujung ni tanoon. Lehet nai di atas nia kadolok akapak ni parbarita nauli. Napatu begihon hadameon, nama maritahon barita nauli. Napatu begihon hatuaon, nama doktusion debatamdo baki raja. Idama nunga sahat hulehon akka hataku tu bagasan pamangamu. Idama hupa bakit doho sadarion mangaranapi akka bangso dohot akka harajaon. Laho mangurati dohot maniapon mangago dohot mangaloha paulihon dohot manuan. Atong laho maho mandapoton aka nong terbuang manopot aka anak ni bangsom pakulinganmu manasida jala dohononmu tunasida songonod do hatani Tuhan Jehova manang tangi hononna manang dang. Iaho anak ni Zolma nunga hupabakit ho bahen si parmahan halak Israel di baheni saya tangi hom mahata naruar siap pamangakku akka si patol hasommu palubba nasida sian ahu. Ali Hana Priska Jeroming Sarjana Teologi Upabakti Jaku Urasima Gabe Padita di Kuria Kristen Barat Protestan Mahidehide Goar ni Lewata Ama Dohor Nyanak Tuhan Yesus Kristus Dohor Niko di Porbadi Ali Tio Nadalia Sibarani Sarjana Teologi Kupabakti Jaku Urasimaho Gabe Wadita di Kuria Kristen Barat Protestan Mahidehide Goar ni Mata Am Doho Goar Nyanak Tuhan Yesus Kristus Doho Goar ni Todi Porbadi di Pasukan, di Pati, di Parkubu, jadi buku hatai mahoma di di Porbadia, Maulahon, Tohonan Hapadita, asa dari Pamulan Urjo, nama Karbuehon Karbueh Natiga, Rodi Sanelin Milen di Patau di Patamaho Mahidehide
Alai borhat mahamu mamaritahon hataon nunga songgop harajaon banua gijangi. Pamalupamu masahid ni marsahid panguluhamu ma akan amate iyas mabahet kamu akan nahuliton pabalihamu ma akasibolis si basa-basa doi tuhamu atong basa-basa hok kamu ma aidang tarulahamu agia aha anggoso mardonganahu alani hupai otho asa di paratarto ho sileon lehon di batana tuhoi dina wapehon tangaki tuhong ai dilehon de batado tuhita toddi hagugoon toddi haholongon toddi pangajareo diri dada toddi hatahuton unang maho mabiar hatahon ma unang maho mauhom ai hudongani peho daktar hahua manangiseho laho mangago ai torop do halat diau di hutaon. Gabe
Kristen Batak Protestan. Mari hite goar ni mata do goar ni nama Tuhan Yesus Kristus. Do goar ni topi porbadi. Di pas, di patiu, di parkumui, jadi tunggu Tuhan tadi mahoma dikehite todi porbadi, mangulahon tohonan hapabita, asa galit pamula na mujo, nama parbuehon parbueh na tinggal, rohi salin milih. Di patau debata maho tua kaulaoni mamulahon na kombar tu kata mari hite Tuhan Yesus Kristus si pasana oni rodi saneni lele. Amin. Nuaing ko pasat kami partikian tu padita da baru majalah tohonan pasahaton de puji-pujian.
Nuang sahab mahita tu nama dokhata songono mapartor dimi nama dokhata diulaun nama jalatohon sadaron perjulan non nama wakili nama jabui ima nasian huriata HKBP Medan distrik Medan Aceh bahasa tamen non tu amang insinyur Herbert Panjaitan nasida mapasahaton hata tung perak jongjongan non rak nasian distrik napa dua hon nama wakili huria HKBP Araja ima amanami situ Dr. Belman Panjaitan MM napa tuluhon nama wakili padita nama jalotohonan tuang genami padita Saiful Tupal Hasitongan Siburian Sarjana Teologi jana napa paton bimbingan dan arahan sian opuye porus na pinasahat ni amanami padita Daniel Taruli Asih Harahap Master Teologi Kepala Departemen Marturia HKBP alani hujuh kami mana perjulo nama wakili nama jabui nasian huria Medan Resort Medan Distrik 10 Medan Aceh Romah Mamang pasahatami Patol Hason marhitnya mangin senior Herbert Panjaitan. Upagi dohami jangan kami rombongan sian Medan asa maratapak mahita di Jolo inang baru tobing amang nabi 70 itu baru 19 termasuk amang Pandres amang di Jolo mahita setabi amang Preses serta beliau meluau pasahaton nama wakili nama jabui sian HKBP Medan Sudirman melatima di Tuhata Lasroha Boy menetapak kita terlalu bihami secara pribadi sangat bangga tersanjung Boy madohoti acara penabisan Padita Tanah Baru nah akan sekaligus akan bertugas di Afrika sebagai para zenling di HKBP mabuan bohi di HKBP nah sangat ni Tuhata nah hormati hami opui eporus HKBP opung Pandita Dr. Robinson Butar-Butar dohot opung boru Sematupang nah hormati hami amang Sekretaris Jenderal HKBP amang Pandita Dr. Victor Tinambunan dot inang boru Bangaribuan dot di amang inang Ketua Departemen amang Taruli Daniel Taruli Asih Harahap inang Ketua Departemen Diakonia inang Deborah Purada Urus Naga amang Preses nami amang Henry Utapaya Nabi 10 maaf teringat Pandita amang Henry Nabi 10 amang Pandres amang Ramses doh rombongan terlumi batutu di hamu sude nah hormati hami inang amang pendeta nah hubanggaho kami di Pendeta Nabaru di Tapison do di sude ruas di huriat tanah boy no soboy upadoh hai marsada-sada minta maaf kami terpuji matuhata di sude pabainanna di hita dangalani gogo do pabainat tamang nani hasangapon do parbinoto do lan akan asin na boy tabain gaboboy marsangap warta terlumbi di sadarion
Sudi arsani rohana do di pargogoi hita mulai sian dikit-dikit tanah ari nasalpu sahatu sadarion dan pos roha setotong tuhat tanah dengan hita. Berbangga kami sian HKBP Medan Sudirman Dilian Haporseon siap pimpinan HKBP Laom Majabui mengenama kobasi acaraon berusaha kami amang inang yang terbaik melalui arahan ni amang preses dan amang pendeta. Alai sudah pasti kekurangan akan terjadi di kelemahan kami. Alai sudah yang alami kesengajaan bolope nasongoni minta maaf kami. Di pangaradion yang kadongan na adong di tempat on mungkin secara real yang mewakili kami panitia nama kobasi mulai tema pasat kami itu hamuna amang inang naung makobasi gawe ture acara tahun. Nah berikutnya pasat kami selamat kepada Adita na baru dilantik senang donok kudo buruk kudo hot anakku halah berek poso-poso ada pola salah amang lo tindak pendeta na baru dilantik ala karong budang lotong saya dan mesti buru pajai dan berberen dok buru selitonga ala sudah mamu anak ni huriai dohot buru ni huriai naung madalo tohonan nakin jamita ni amang eporus opo eporus nakin tuk takas do tu kita bahwa memang sudah saatnya kita HKBP untuk mulai patuduhan dirita undang B itu tuh dianggap hitam selamon hanya ya eksklusif hanya di kita sendiri. Alai kepingin kita bahwa kita ada di antara dunia yang semakin tua. Waluna jolo opung mensen pro tu hita sonari mahita ya ngambar buah be hasil ni haroro nasidei nama beritahu barita nauli itu hita ma sonari tu akalua na asing mulai tema dibimbingan do di pakobasion di gereja na nong gabi sahat kita tu tahap nasongonon ya luar biasa awas sendiri secara pribadi udang payu tihut di akhir-akhiron gereja ta semakin luar biasa walaupun di dalam keluar biasaan itu dalam kemajuan ini saya rong doaka nah hurang lobi ima kasipan dengan nota akselerasi kecepatan natabain sudah pasti mungkin ada sedikit hal-hal yang mengganggu itulah konsekuensi tetapi kita harus tepat untuk melakukan sesuatu yang terbaik untuk kemuliaan Tuhan tentunya. Kami nakikurokon sangat berbangga nakya au mernipi untuk bisa berdiri ada di latar belakang panggung gomi opung epos dot amak sekjen dot tidak sudah kamang pandita tidak pernah aku bermimpi seperti ini kalau saya agak sedikit lebay ya kan itu kan luar biasa dak karong natori itu kan pandita Ramses ba akhir-akhir apa do mang holan si gopa gulang-gulang pengarahu na do ni kutuna sida kan hera-hera ini mang apa na sugutan daw ngamang kumakata doa mulai dia waduh Tuhan langsung bertanya tuh Tuhan pergogoyau dak sanggup bau ya mungkin boleh di segi hal nasing di segi bisnis saat buha aliang go di hal nasongonon luar biasa sangat luar biasa dak kayak au bermimpi sonon Tuhan mulai terima di kesempatan jadi molo kira soli pakateku sangat saya berbahagia memahami mewakili ausia sudah kadongan ruas nih HKBP Sudirman Mulope sonon harorona midang apa maratapak kami naung sah matabi sen sudah HKBP Sudirman tanya kau kamuna HKBP Sudirman asalamu dengan tujuan di bawah kepimpinan Amang Ramses doh di kepimpinan Amang Preses di mana kesempatan nami tung hurang sempurna pakaten namion saya tuh hatama na mangalian nau ture itu kita selalu na mulai tema Horas.
Ya, melatema nasian huriata HKBP Medan nanggo pasahatai pertikian di bulahan amak HKBP Raja marhiti amang situa belman Oras mari kita saluhut nau persangapi hami au puya borus do pumuru amanami sekretaris jenderal do tinang amanami kepala departemen marturia do tinang inang kepala departemen diakonia kepada kami kepala departemen konionia dang dison saya siap manasida mengulau nak kaulau di Namarasing amanami proses saluhutna guru huria people pro songone nang amanami saluhutna padida nado di ulau tarlumuima saluhutna hamu akadamang do taina natorasne amanami enanami patita na baru ditabalhon songoni nang saluhutna hita ruas ni huria tarlubuhima akadamang pangulan ni huria molutuk kami pe napasahat ton hata nauli hata nadengkan di ulau tasadarion naung harat tamai sian ruas ni huria ke Raja songon bulahan amak memang nung periodion nung ada telepon pimpinan do pui asararong mancalo tohonan saya di piara jodoh nang peholan namar hobas membuka pintu hami melotung hurang pelayanan do pajakonon laho liun ni ulau non lasmaro hamu mau lihat hudo kami tu parhaladu ni huria nasian HKBP Sudirman do rombongan songon hasuhu do bolun sailam marbungaran ma lam taba ma artani huriyai padimun dimun amang preses amang nabi tupulu songon inang padita resort tarlubui ma aka donga situa tarlubui ma lakin kebetulan hireulan di Panjaitan Panjaitan sian Sudirman Panjaitan sian utung madong nakiburu Panjaitan kebetulan dohot silitong tuat di Bangarna jadi pos rohanami marsangap debata jadi diaka angginami nama jala tohonan sotung gabi menesal kamu buasa gabi malo ayala nama loro kamu aban naik kiri kamu tuluat ni Indonesia asugari dang malo kamu marbahasa Inggris do marbahasa asing dak kamu piliton na beruntunglah tidak mungkin dikirim menjadi misionaris kalau memang tidak orang yang terpilih dan yang pintar ya jangan sekali-kali menjadi menesal songon di jamitan yo borus nakin sutung saat tamu 2 hari termulak kalau ada hal-hal yang luar biasa beruntunglah hari yang bersejarah adalah hari ini penabalan tohonan hapat di daun moluhu hubigina kitohona padita na pitui sangat luar biasa sotung tarurak sotung putus jembatan yang dibangun hari ini menjadi misionaris keluar Indonesia akan berlanjut terus 125 tahun tanggal 30 setting 30 Juni tapesta jala borhat mahamu tu luar ni Indonesia marsanga malibata margugu mahamu tang yang nami sian sudir ruas ni huria HKBP nadong di Indonesia manangi aku kamu asa di bagasan hai pason jala sehat-sehatamu diluat si hadawan nang pe udah ngakatang tangan hamaolon
pargoguan ni Tuhan idui molo di bagasan bulus ni roha makobasi hobartu jamitani opui eborus nakit horas madihuta saluhutna marsanga madibata las marohata saluhutna butima. Mewakili nama jalo tohonan sadarion hujuk kami kenai perdita sepul tupul hasil tongan siburian sarjana teologi. Shalom. Pinuji madebata aman itu hatta Yesus Kristus nangu pasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu partodio ni sian banua gijang di bagasan Kristus. Ay dipilih do hita di bagasan ibana dorang soojak do petanoon. Asa badia hita jala soha surahat dia do panai di bagasan holong ni roha. Dituruhiat do hita pain anak namar hite Yesus Kristus. Asa tu ibana mangiuton halomoan ni rohana. Asa terpuji asin ni rohana namar muliai. Nani asihonna tu hita di bagasan nahi na holongan nai di bagasan ibana dapat hita haluauni binai ni mudar nai ima hasesaan yakka pangalausion manghihuton asin ni roha natar lumobi naung buas ni sohonna tu hita mardongan hapistaran dohot habison godang amanginang salhu na hita na parsanga pihami di bagasan pertikian na leheton di ari na jinadihon itu hanon luas hamu mahami mewakili pardita na majalo tohonan di bagas sadarion laho madok mauliate na barjolo donon nami mauliate tu opui e porus na haulongi hami jalo hormati hami suang songoni nang salhu na amanami inanami pimpinan Huria Kristen Batak Protestan Bapak Sekjen Ibu Kadep dohot amang Kadep suang songoni nang salhu tu amanami pareses dohok saluhut na amanami inanami pardita rau dohok saluhut pangula nago tiki di tonga-tonga ni Huria Kristen Batak Protestan na mangihut madok moliate hami tu biro pembinaan Bapak Enik Aritonang naung membina hami sian mulana di uju proses calon pelayar dope suang songonima nang di biro personalia amanami pardita Rikson Hutahayan naung mengajari dot makubasi saluhut aka ulaon pangarion nami di kepersonaliaan suang songonima nang moliate di biro jending naniluhon ni amanami ang pardita Hotman Nababan na selama 2 tahun hurang lebih kami mangula di biro jending suang songonima amanginang modok moliate do kami di na makasuhuton ulauta di bagasan Minggu Sadarion ima HKBP Sudirman suang-suang ini manang tu amang preses distrik Medan Aceh amang Henry Nabi Tupulu melihat godang amang inang di saluhut aka pakubasomuna di na makasuhuton ulaon sadarion suang-suang ini nang di amanami inanami saluhut Huria HKBP Piaraja Nagabe Bulahan Amak dan Holland secara umum di HKBP Huriaon gabe gereja yang bersejarah ala itung dohok ma tuhami pribadi lepas pribadi alan i mauliate godang di HKBP Piaraja mauliate manang disalut hamuna amanami inanami hanggi penaripot na sutuk hagwara kami apal di partikianon suang-suang ini mauliate nang dinatua-tua nami salut keluarga besar nang marmuduhon hamisan haitihon nami manangyakon mendukung hami upahin nasahat kami tu bagasan partikian sadarion amanginang naparpudi dohonon nami mangido hami dohot gomos sian uduk dohot serek nirohanami asa totong mabuan hamu hami di tangyang muna asa sahat hulau kami tohonan nami i gabi hasangapon degoar ni tuhata jala mabuan las niroha tu sadok portibion alani songoni mahata nama wakili sian nama jal tohonan di bagas sadarion dia kahurangan hagalion nami di napas haton hata moliation jumolo hami mangido maaf butima
Na perbudi bimbingan dan arahan Sianopi Porus na pinasahat ni amang Kepala Departemen Marturia Mang Padita Daniel Taruli Asih Harahap MTH. Na pinarsangapan Upi Porus do ala Inang Sri Borus Matupang amang Sekjen do Inang Timawarni Bor Pangaribuan Inang Boru Regar Inang Kadep Diakoni Inang Deborah Sinaga amang Pendeta Deo Sinaga Kadep Koinunia sekarang sedang rapat di Geneva di Swiss alanidang tarbain hadir dot kita di hamu akamang preses natulu sudi dongan pandita dongan pangula nagok tiki amang Inang saluhutna atas nama sudi pimpinan Parjulumah Pasatami Hatta Mauliate tu HKBP Resort Medan HKBP Sudirman dan diluhoni Pandita Ramses Manurung Mauliate Mahu Pasatami di sudi Panupakyon Muna di Ulaon pasahaton tohonan Pandita Tua Luhala angkinami botonami di son di hamuna manami do inanami parhalado nang ruas ni Sudirman unang mamar nabosak kamu manupahi Ulaon Pusat rodo peanon hami mangido panupahion tu kamu tu ulaon setting tu ulaon diakonia tu ulaon koinunia ala kuboto kami gudang do pasu-pasu di bata di pasaha tu HKBP Sudirman sahalinari Mauliate amang Inang nang tu parhalado do ruas HKBP Pia Raja do nami do Mauliate ala tetap radihamu tapake garijata gabi bulahan ama ulaon di ulaon Hatopan na mangigut pasatami ma hatanami tu natoras ni angginami ibotonami di son Mauliate ma amang Inang nunga dipilih kamu yanakon muna gabi pandita gabi misionaris sapala dipilih kamu nasida gabi naposo ni Tuhan toktong ma tangyak kamu dapola sa sitong na terlalu kuatir hamu ala di Afrika penang pedau adong do huria Afrika na manjakon nasida dang Afrika songon na di film-filmi adong do resmi huria Afrika manjakon nasida jala nunga langsung turun tangan Upi Porus mengurus nasida di sana jala dohok do kami tulu halak pimpinan anon manaruhon jala balanjo nasida pe nunga ditanggung BPSK 4 bolas hali sataon termasuk adong do hak nasida mula sahali sataon diongkosi jadi napola mabira hamu sotung diri hamu dang mulak nasida 10 tahun non daun tiap tahun mulak do nasida jadi na paling penting hataku tu ha angginami ma ibotonami di son pakai mahata Indonesia dapola gajang do honokku adik itu yang pertama tetaplah beritakan Kristus yang mati tersalib dan bangkit itu bukan dirimu sendiri. Sekali lagi tetaplah beritakan Kristus yang mati tersalib dan bangkit itu bukan dirimu sendiri. Muliakanlah Allah melalui hidup dan pelayananmu bukan dirimu sendiri. Senangkanlah hati Allah yang memilihmu menjadi hambanya yang memakai engkau menjadi alatnya bukan hatimu sendiri. Kau sudah teruji 2 tahun lebih di daerah Sending, jauh dari keramaian, jauh dari kemajuan, jauh dari Hamuleteo. Sekarang kau akan berangkat ke tempat yang lain. Kami tahu betul pelayananmu selama 2 tahun ini, 2,5 tahun. Tetaplah rendah hati, tetaplah sangkal dirimu. Secara khusus kami harus garis bawahi karena seluruh mata HKBP sekarang dan tanggal 30 Juni tertuju padamu. Semua mata, semua telinga, semua hati. Saya mengingatkan sebagai abang, sebagai senior, sebagai pimpinan, tetaplah rendahkan hatimu. Tetaplah beritakan Kristus. Tetaplah muliakan Allah. Tetapkanlah senangkan hatinya, bukan diri kita. Untuk itulah kita dipanggil menjadi hamba, menjadi pelayan.
Yang kedua, tetaplah hidup adik itu dalam doa dan firman, bukan kata-kata belaka. Tetaplah kau hidup dalam doa dan firman. Tetaplah tekun dalam pembacaan Alkitab dan penghayatan akan Alkitab kita. Jadikan Alkitab itu sebagai buku doamu, buku harianmu, sumber motivasi, sumber hidup, sumber inspirasimu. Bukan sekedar retorika, tapi memang kau hidup hari demi hari dari Alkitab. Jangan biarkan satu hari berlalu tanpa kau baca firman. Sebab firman itulah hidupmu, firman itulah kekuatanmu, firman itulah bekalmu, senjatamu. Kita tidak bisa berbuat apa-apa tanpa firman. Karena itu pesan kami, kau sudah menerima tahbisan tadi dari Opoyeporus. Tetaplah hidup dalam pembacaan firman dan dalam doa. Tetaplah kau sebagai murid yang duduk di kaki Kristus, yang mendengar sabda dan yang berseru kepadanya. Yang ketiga, jadilah pelayan yang tangguh. Jadilah pelayan yang tangguh. Masukkanlah dalam kosakatamu resiliensi, resilient, tangguh. Jadilah seperti bola karet yang dibanting, dilempar, dihempas, tapi tetap utuh. Untuk itulah kita dipanggil menjadi pelayan. Untuk itulah kita belajar dari Paulus sebagaimana khotbah Opoyeporus tadi. Kemarin kami ingatkan kau, 2 Korintus itu bacaan wajib bagi para pelayan sending, bagi pelayan misionaris. Sebab dalam 2 Korintus itulah kita menemukan Paulus yang terhempas tapi tidak binasa. Paulus yang berkali-kali ditolak, dipenjarakan dan dipukul tapi tetap eksis. Kita harus belajar dari Paulus. Kita belajar dari Yeremia, kita belajar dari Musa. Kita menjadi pelayan yang tangguh, pelayan yang kuat. Kau sudah ditempa 2 tahun ini di daerah Sending. Kami adalah saksimu. Kepala Biro Sending, wakil kepala Biro Sending adalah saksimu. Kau tangguh. Sekarang kau diuji ke medan yang lain, ke Afrika. Tetaplah jadi pelayan yang tangguh. Yang keempat, terakhir, adik itu selalulah gembira. Selalulah gembira. Sebab kegembiraan itu adalah anugerah Tuhan kepada kita hamba-hambanya. Kegembiraan itu tidak tergantung kepada kondisi dan situasi. Kegembiraan kita itu bukan pemberian orang, bukan belas kasihan orang. Kegembiraan itu adalah anugerah Tuhan kepada semua hamba-hamba pelayan yang setia kepadanya. Tetaplah bersukacita sama seperti Paulus. Dan tularkanlah kegembiraanmu itu kepada orang-orang yang kau layani. Kegembiraan itu berasal dari Roh Kudus. Dan Yesus mengatakan, tidak ada satu orang pun yang bisa merampas kegembiraan itu dari kau. Sekali lagi, tidak ada satu orang pun yang bisa merampas kegembiraan itu dari kau. Sebab itu, siapkanlah hatimu, tetaplah rendah hati, tetaplah rajin, tetaplah jujur, tetaplah dapat dipercaya dan setia, dan tetaplah gembira dalam Tuhan. Horas. Maredehita siam bukit dan urpitura 5 ayat syada nama jalotohonan jongjong.
Ali Tuhan di bata amanami na di babagijang sasadawodo na patauhon akan aproso na sinurung tuwa kahuyay hodo mga lehuaso dot hamalon astarida dalam tibul ulang alani umbay na Panginoon Tuho, patiur marohani akana posomon, iring manasida, marite-ite tanganmu na abadiyay. Sa pangalo nasida mamulahon tohonan na pinasahatmu tu nasida sa dariyon. Asa ture non nasida di bagasan kuriam jalalang karat karajon mutuliat portirion salehon todin mabadiai mangajari dohot manugu nasida asa tartugihon nasida akadongan na doma na hinokot nyanakmu marhide-hide mudah na nabadiai gabe mulak Tuho asarak kami diha sonangan pasangan ponho di bagasa Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari kita terus dinunga ke pendidikan roh tujuh. Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
ta'ala